Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, Tuhan yang Maha Kuasa, terima kasih Bapa atas berkat-Mu di hidup kami. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari kitab Rut 1. Berkatilah kami, ya Bapa, agar kami mengerti firman-Mu, dan ajarilah kami hidup seturut dengan firman-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang berdoa dan mengucap syukur. Amin. Elimelek ras isi jabuna pindah ku negeri Moap, sanga paksa pemerentahen hakim-hakim i taneh Israel, jadi me kelihen mesangat. E maka Elimelek kalak Eprata ras ndeharana Mahlon ras Kilion pindah i Betlehem i propinsi Juda nari ku negeri Moap, bagi kalak pertandang ia kerina ringan i jah. Kenca mate Elimelek, tading Naomi ras anakna si dua ndai. Duana anakna enda erjabu muat beru Moap, e me Orpa ras Rut. Kenca kira-kira 10 tahun dekahna ia ringan i jah, mate ka Mahlon, bage pe Kilion. E maka Naomi naring tading si sada. Enggo mbalu ia, janah anakna pe lanai lit. Naomi ras Rut mulih ku Betlehem. Piga-piga dekah kenca si e, ibegi Naomi berita maka Tuhan enggo masu-masu bangsana alu peranin si mbuah. E maka ersikap-sikap Naomi ras permainna duana nadingken negeri Moap. Kenca bage berkat ia ras permainna si dua ndai ku taneh Juda. Tapi sangana i bas perdalanen nina Naomi man permainna, "Mulihkenlah kam ku jabu orang tuandu sekalak-sekalak. Tuhanlah si erbahan mehuli man bandu bagi kiniulinndu man bangku bage pe man perbulangenndu ndube. Bage pe Tuhan min mereken dalin gelah banci ka kam erjabu mulihi." Iema Naomi permainna tanda persirang-sirangenna, tapi minter nderkuh ia duana. Nina man bibina, "Lang, bibi, ate kami ikut ras kam ndahi bangsandu." Tapi nina Naomi njabapsa, "Mulihlah kam, o anakku, man kadendu ngikutken aku. Akapndu kin banci denga aku mupusken anak dilaki si banci jadi perbulangenndu? Enggo metuasa aku guna tersereh ka. E maka mulihkenlah kam duana ku jabu orang tuandu. Aminna lit denga umpama kuakap arapen, jenari erjabu aku i bas berngi si sendah pe, janah kupupus piga-piga anak dilaki. Tertimaindu denga kin seh ia mbelin? Banci kin e erbahanca maka kam la tersereh man kalak si deban? Ula bage, anakku, sabap ietehndu si enda la banci jadi. Tuhan enggo jadi imbangku, janah pagit kuakap ngenehen si enggo jadi man bandu." Mulihken ka ia nderkuh duana, jenari iema si Orpa bibina. Mulih ia ku jabu orang tuana. Tapi si Rut iikutkenna bibina, kenca bage nina Naomi man bana, "O Rut, cimbangndu Orpa enggo mulih ku bangsana ras ku dibata-dibatana. Mulihlah kam ras ia." Tapi erjabap Rut nina, "Ola suruhndu aku nadingken kam, bibi, raslah kita berkat. Ku ja kam lawes, ku je aku, i ja kam ringan, i je aku ringan. Bangsandu jadi bangsaku, janah Dibatandu jadi Dibatangku. I ja gia kam mate, i je pe aku mate. Janah i je me aku ikuburken. Ersumpah aku maka Tuhan si ngukum aku alu kiniseran si mberatna adi kusirangken kam, pala kematen kin si nirangken kita duana." Kenca igejap Naomi maka enggo bulat ukur Rut ngikutken ia, lanai icakapkenna terdauhen. Iteruskenna me duana perdalanenna seh ku Betlehem. Seh kenca ia i je minter mbar beritana i belang-belang kuta e. Diberu-diberu anak kuta e nungkun nina, "Payo kin enda si Naomi?" Nina si Naomi ngaloi, "Ulanai igelarindu aku Naomi, Maralah bahan gelarku, sabap Dibata si erkuasa enggo mahansa pagit kegeluhenku. Nai tupung aku nadingken kuta enda melala ertangku, tapi genduari ibaba Tuhan aku mulih, janah la lit kai pe kubaba. Engkai maka igelarindu aku Naomi, adi Tuhan si Mada Kuasa enggo ngukum aku alu mereken kiniseran si pagit?" Bagenda me turi-turinna uga Naomi ras Rut beru Moap e mulih i negeri Moap nari. Tupung duana ia seh i Betlehem, rembang kal sangana ibenaken peranin gandum. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu. Amin.